8 nong Daya B versus Lampra FC. Raid khaisika. Kwchak song khe Lampra, kwkhrang song khe 8 nong Daya. Start nai, start ni bisingo. Gairok ma paika. Borok o FC, borok one de. Aro, aro. Hai goal da mariya. Le offside. Offside, offside. Ada. Ada nanda. Goal da man dalar. Mai khorang rok ta kwrwi bo. Current kwrwi. Oh, current kwrwi. Hai mai kwrwi khela naithoya nini de. Tamo maja khe philangkha. Mwkhang nang khe ba mwkhang bai bini khe bo. Thangjak bailang, thangjak bailang. Oh, baisa. Hai, mai kwrwi khe lang yo, hai sing sing ya kha. Foul. Hi guys, hingkhe tabokni o video so naikha, khe norok to pai nukliya na. Hinkhe pairogwi phunuk manliya, tamani hinkhe kisa problem wngwi ang video chagwi manliya, kisa emergency ni bagwi. Hinkhe norokno full video phunukni chaitoknai, ta quarter final ni singkhe A to Z phunukmani chaitoknai. Hinkhe nirok quarter final ni singkhe naitongdi, nirokno A to Z phunuknai. Quarter final tin abo ko 1 tarik tei 2 tarik ni simi se wngjaknai quarter final. Hinkhe aphuru khe nirokno A to Z video phunuknai. Hinkhe nirok ani video no naitongmani bagwi belai belai khe hambai. Hinkhe tei nirok ani channel no support khaimani bagwi belai belai khe hambai, tata.